punta tayo sa Play Store. Search natin yung ZenHub. Yung sa akin naka-download na. Pagkatapos mo nyo ma-download, open nyo. Tapos wait nyo lang. And then next, punta kayo ulit sa Play Store at i-download nyo yung Shizuku permission. Shizuku, yeah. Sa akin meron na, pero try nyo, download nyo muna yan. Shizuku. Sa akin naka-download na. Kung naka-download na, open nyo. Pagkatapos, click nyo yung start. Tapos punta kayo sa settings, developer option, settings, then about phone, scroll down, about phone, and software information. Tap nyo yung build number ng 10 times. Yan. Tapos password nyo, type nyo yung password nyo dyan. Hindi ko pinakita yung sa akin kasi yan, privacy. Ayun, naka-turn on na. Back, scroll down, developer option, scroll down, turn on the USB debugging. Okay. Wireless debugging, allow. Okay. Wag yan, cancel. Tapos back, punta kayo ulit sa Shizuku. Yan, okay yung sa akin. Click nyo start. Yun, waiting for service 3 seconds, and boom, okay na. Authorize one application. Yung sa akin naka-ano lang. Yan, ZenHub. Tapos open nyo lang, allow nyo lang yan. Then balik kayo sa ZenHub. Pwede nyo nang i-inject yung gusto nyong skin. Try natin. Try natin yung kay Gusion na lang. Gusion. Yan, KOF Gusion. Inject. Wait nyo lang. Skip nyo. Antayin nyo lang. Diba ang bilis? Open nyo ML. Pagkatapos wait nyo lang. Try natin sa hero. By the way guys, mag-subscribe kayo kung gusto niyo ng mga iba't ibang tutorial. Ito, nagpa-practice lang ako. Goods ba? Tapos normal skin. Yun, gundo. Para lang to sa mga walang skin. Sa may mga skin dyan, wag na kayong wag na kayong mag-injector. Tapos try natin sa practice mode. Fusion. Yun.
Normal skin, Yuno KOF. Tapos try natin. Welcome to Mobile Legends! Yuno. Pati yung ano niya guys, oh ganda. 5 seconds till the enemy reaches the battle. Yung skill niya, kuhang-kuha. All troops Don't forget to subscribe guys kung gusto niyo ng iba't ibang tutorial kagaya nito. Nagpa-practice lang ako, sorry. Hindi ako marunong, practice lang to. Try ko. Sana makatulong sa inyo ah. Thank you, God bless.